Peau d'âne, conte complet, version féerique et captivante. Il était une fois dans un royaume lointain, un roi bon et généreux, aimé de tout son peuple. Son épouse, la reine, était belle, sage et douce, et ensemble, ils régnaient dans l'harmonie. Un jour, la reine tomba gravement malade, et malgré tous les soins des médecins et des guérisseurs, rien ne put la sauver. Avant de mourir, elle fit promettre au roi de ne se remarier qu'avec une femme encore plus belle et plus vertueuse qu'elle. Le roi jura, le cœur lourd, sans se douter que cette promesse allait bouleverser leur royaume. Les années passèrent, et le roi, malgré son deuil, pensa à nouveau au mariage. Mais aucune femme ne semblait à la hauteur de sa défunte reine. Aucune, sauf sa propre fille, la princesse, qui grandissait en beauté, en grâce et en sagesse. La princesse avait des cheveux violets bouclés, des yeux violets profonds comme la nuit, et portait toujours une robe violette étincelante qui faisait rêver tout le royaume. Elle était si belle qu'elle semblait tout droit sortie d'un conte enchanté. Un jour, le roi annonça, troublé, qu'il avait trouvé la femme idéale pour l'épouser. Quand les conseillers lui demandèrent qui elle était, il répondit « Ma fille ». L'assemblée se figea, choquée. La princesse, horrifiée, alla consulter sa marraine, une fée sage et protectrice, qui vivait dans une clairière magique. La fée, indignée, lui dit de gagner du temps en exigeant des choses impossibles pour que le roi renonce. La princesse, vêtue de sa robe violette splendide, demanda alors une robe couleur du ciel. Le roi la fit tisser par les meilleurs artisans du royaume. Puis, elle demanda une robe couleur de lune. Le roi la fit confectionner avec des perles et des diamants, et elle brillait comme une nuit étoilée. Enfin, elle exigea une robe couleur du soleil. Et le roi lui fit apporter une robe d'or, éclatante comme l'aurore. Désemparée, la princesse demanda alors une dernière chose. La peau de l'âne magique du royaume, un animal sacré qui faisait la fortune du roi car il produisait de l'or. Pensant qu'il ne céderait jamais, elle fut stupéfaite de voir le roi accepter et lui offrir la peau. La fée comprit qu'il n'y avait plus de temps. Elle aida la princesse à s'enfuir. Elle se cacha sous la peau de l'âne, laissant derrière elle ses robes magiques, et quitta le château avant l'aube. Elle erra longtemps, jusqu'à un autre royaume lointain, où elle trouva refuge comme servante dans une ferme. Personne ne pouvait deviner que sous la peau d'âne se cachait une princesse à la chevelure violette bouclée, aux yeux profonds violets et à la robe splendide couleur d'améthyste. On la surnomma Peau d'âne, et elle dut vivre dans la poussière, les tâches ingrates et la solitude. Pourtant, elle gardait en elle la grâce, la bonté et l'espoir. Dans ce royaume vivait un jeune prince, noble, sensible et curieux. Un jour, alors qu'il se promenait dans les jardins du château, il aperçut Peau d'âne, et bien qu'elle fût sale et vêtue de sa peau étrange, il fut troublé par son regard. Peu après, un bal fut annoncé au château. Dans sa cabane, Peau d'âne ouvrit sa malle secrète, et pour la première fois depuis son exil, enfila sa robe couleur du ciel. Elle se lava, se coiffa, et devint cette merveilleuse jeune femme aux cheveux violets bouclés, aux yeux violets ensorcelants et à la robe brillante comme les étoiles. Elle arriva au bal comme un rêve. Le prince en tomba éperdument amoureux, mais avant qu'il n'apprenne son nom, elle s'enfuit. Il y eut un deuxième bal, puis un troisième. À chaque fois, Peau d'âne portait une de ses robes magiques, toujours aussi belle, toujours aussi mystérieuse. À la fin du dernier bal, elle perdit une bague en or que le prince trouva. Il jura de n'épouser que la jeune fille à qui cette bague irait parfaitement. Partout dans le royaume, les jeunes filles essayèrent la bague sans succès. Quand Peau d'âne fut appelée, tous se moquèrent. Mais la bague glissa à son doigt comme par magie. Alors elle ôta la peau d'âne, révélant sa chevelure violette bouclée, ses yeux profonds et violets, et sa robe éblouissante violette, comme un enchantement éveillé. Le prince tomba à genoux, le roi et la reine l'accueillirent avec respect, émerveillés par sa noblesse et sa grâce. Le mariage fut célébré dans la joie. Même son père, repenti et bouleversé, fut invité. Il demanda pardon,
Et la princesse, devenue reine, le pardonna avec grandeur. Morale du conte, même sous les apparences les plus sombres, une lumière précieuse peut briller. La vraie noblesse ne vient pas des titres, mais du courage, du cœur et de la dignité qu'on garde, même dans l'épreuve. Et souvent, c'est dans l'humilité que se cache la vraie grandeur.